Ntuchaka mang'ana maya yechigosori korwa sege kombe kia Paul Simba Arati oyo watege kombe gienko yeme county ya Kisii abwasirit koria rero chigosori ao chakorekana ime chigodi kweneki ababwigosi bali barachiko represent chigodi ao ime yega kombe yu etaro ito wikasegeti kiaraganga nigotonyara kweneki chigosori chwensemo ya Bogusero ward abwase chitimu nyegati abo Matieko Raganga Vigege amone timu yamenyekaine ne timu ya Vigege chanyara kogosori asegeti kiaraganga abwasomore timu ya Raganga yanyara kubwa na gusuka mutu asentunde kubwati yamamere na yua Paul Simba Arati ya county ya Kisii emosakio ito James ondie kenekana na segetiekyo na gutogene roboti rokubwati kombe kyo mweshimiwa yokorigie kero kyo gavana ime county ya Kisii Simba Arati nigo giachakire asichwodi rero nigo tori imeyegeti kiaraganga kitutu chache south imeye ward ya Bogusero asichitimu nye chirachikorigia oyomo oyora chigosuka bosio ko represent e ward ya Bogusero Korengana na Habel Ongerio yoromo coordinator weke kombe ke kurwase constituency ya kitutu chache south nigatebe kombe ke nigekera gosoriwa steward ao imeye county ya Kisii nekerenge kenene nogo chikwene kyango nyora bale chitalanta kurwase binyoro lero gotobwate tournament yo mweshimiwa Simba Arati koboria obuchumbo gavana ase county ya Kisii litukolia rero twachakira iga tole sakoro kunga Bogusero Raganga kitutu chache south twachakire Bogusero team whereby tubwachi team inye kere esa brocation akolete team ya memo egere wakanie batoe team yemo ekerenge kenene bunanjenda tebe nokoligia chitaranta nyurase kimina nige tangania timu ya Raganga niyo nyete timu ya Vigege wetera chi penalty isato asibere ase abatutore Wilfred amona Josephat kurase timu ya Vigege panchira na amachibu ya gosori yo yango tengo mbirole ngomu jako chakamo chakano paka buno hera na twabu twanchirana tari twawurwa etago tengo mweshimiwa Simba kuna goswekero geke arosi academy school ya mupira academy school ego chenga bana babake igere na batire bajukira bakara Rambe Stars mupira wabige gore ngumia na ne twako mupira bia lakini bona tuitwa penalty na nde is normally nga etimu yanare ko wina na ko ruzi na captain ya timu ya Raganga combined Felix Mogendi na kwana ya kogokera egosori yabo mupira twachesere no mupira ombia twarure dro lakini wono nende tweka twabanyole chipena chepmete mubwine rasmu atoko yomo nyasaye wa mwanga nintwe wono njege ndona kwane support timu yende ere next prepare for Raganga because support twarusire timu elia nkonkonyore eoboire boli ilikuwa sawa, opponents walikuwa wagumu kidogo lakini tumequalify, so it's a pick up. Next match tunakamilisha hiyo shughuli. Aseki menano kende getinde timu ya Nyamunda FC nigo yanyariganie timu ya Matieko ase timu ya Nyamunda yena chiralibaga gukigoswa ase finali era chikomerane timu ya Raganga combined. Koroga segeti kia Raganga ime ya kitutu chache South ngo reporter ndizi TV